Witam serdecznie. Dzisiaj przedstawię Wam fajne zagranko. Od samego początku pisałem na Discordzie, co będę chciał rozgrywać, jaki setup i w 100% mi się to sprawdziło, tylko teraz najważniejsza rzecz, żeby wyskoczyć z tej pozycji w miarę rozsądnie. I teraz tak, co do koncepcji, samej koncepcji rozegrania, to wydarzyło się to rano. Zagranie było po prostu na setup jednej kreski. Zagranie coś w tym stylu z krótkim stop lossem i chciałem tutaj ponawiać, jeżeli by przetestowali to high, to chciałem ponawiać ewentualnie shorty z powrotem lub po prostu ten scenariusz już by był nieaktualny i bym zakończył dzień po prostu. Tutaj stawiałem stop lossa, wychodziło coś ponad $100. Następnie po wydarzeniach, które nastąpiły o 14:30, kolejny setup. Tutaj chciałem rozegrać coś takiego, natomiast zobaczyłem, stąd się chciałem zbierać, tak? Mniej więcej z poziomów na tamten czas 24 800, ale zobaczyłem mocną dynamikę, więc od razu nie zastanawiałem się, tylko po setupie poniżej średniej rozegrałem dokładkę. No i na tą chwilę trzymam pozycję aż do teraz i tak to wygląda. Target mam 24,5 tysiąca. 24,5 tysiąca jest to po prostu EMA 200 i ten tutaj knocik fajny do zgarnięcia, ten i maksymalny target jest tutaj aż, czyli 24 250, coś takiego. To jest maksymalny target na dzisiaj. Mieliśmy dużo wydarzeń dzisiaj. Tutaj powstał nam gap. No i tak, z D1 jest prosty temat. Wszystkie te knoty, na którymś będę musiał po prostu wychodzić. Atrakcyjny target to okrągły poziom, mniej więcej 24 500. Jest tutaj również średnia EMA 200, więc ta średnia powinna też trzymać cenę. Tak jak tutaj widzicie, zobaczcie, trzyma cenę, trzyma cenę, trzyma cenę. Ta średnia cały czas trzyma cenę. I czy to będzie breakout? Raczej wątpię. Dlatego chciałbym tutaj na 24 500 wychodzić z pozycji. Jeśli moje materiały wnoszą dla Ciebie wartość, możesz zostawić suba, lajka albo komentarz. To naprawdę pomaga w promocji tego typu treści. Także po D1 targety sobie wyznaczam. A czwóreczki również tutaj fajny knot. Czyli podobny poziom 24 500 i to wszystko łączy się na taką koncepcję, żeby w tym miejscu właśnie zrobić swój target, zrealizować target. Wolumen jest budowany na coraz niższych poziomach. Martwiłbym się, gdyby tutaj nie było wolumenu w tym miejscu, natomiast ten wolumen jest cały czas budowany, więc obstawiam to, że dalej będzie kontynuacja tych spadków i ten wolumen będzie się coraz to mniejszy robił, aż w końcu stąd gdzieś w którymś momencie wystrzeli na jakiś rewersal. Mniej więcej tak rozgrywam. Czy będę robił dokładki w tym stylu? Raczej nie, bo już jest nie dość, że późno w piątek, to jeszcze jest dość nisko, żeby tutaj robić kolejne dokładki, tak? Ale zobaczymy, wszystko wyniknie podczas handlu. Jeżeli chodzi o H1, to tak to wygląda. I jeszcze fajne poziomy na S&P. S&P co prawda wzięło tutaj kluczowy knot, natomiast EMA 200 jest tutaj i jeszcze jest coś takiego jak nieprzehandlowany gap z wcześniejszych tygodni. Atrakcyjny target tutaj i całkiem możliwe, że tego nie wezmą. Zrobią po prostu pułapkę w tym miejscu i wtedy będzie jakiś rewersal. Natomiast fajnie by było jeszcze poniżej weekly low, tygodniowej świecy, coś zbierać w dół. Zobaczymy, czy tutaj będzie jakaś dynamika. Przede wszystkim interesuje mnie H4. Zaraz będzie koniec tej H4 i rozpoczęcie kolejnej H4, więc może być jakieś podbicie, zostawienie knota i kolejna H4 w ten sposób. Więc czekam na otwarcie kolejnej H4. Na razie nie podejmuję żadnych decyzji i obserwuję, co się tutaj dzieje na H1. Dobra, dołożyłem kolejne dwa kontrakty. Wygląda to w ten sposób, że troszkę wykres z powrotem odjechał w górę na H1, ale konsekwentnie trzymam swoich założeń. Nie wiem, czy to biło aż tak nisko, tutaj 24 500, wątpię w to. Natomiast będę chciał zamknąć pozycję po H1 tutaj żeby przetestowali to low, czyli to będzie okolice tutaj tego miejsca. Te wszystkie kontrakty będę chciał mniej więcej tutaj na tym low pozamykać. I aktualnie mam 4 mikrokontrakty i przy low będę wychodził z pozycji. Mam na uwadze to, że w każdej chwili będę mógł zamykać, będę zmuszony zamknąć po prostu ręcznie to. Zobaczę jak dynamika rynku dalej. Obserwuję tutaj również H4, niestety no tutaj będzie ciężko, żeby dobili, nie? Oczywiście jest to możliwe, no ale w 30 minut do zamknięcia rynku, no troszkę ciężko, nie? Więc bardziej prawdopodobne jest to miejsce, że low zweryfikują niż atakowanie jakichś tam niższych poziomów. No i ta D1 sensownie w miarę się tutaj zamknie. Wytrzymałem ciśnienie, tak jak to widać, mimo głębokiej korekty. Wytrzymałem to ciśnienie i postanowiłem jeszcze dołożyć tutaj kontrakty. Ciężko tutaj shortujący mają, żeby ten rynek wybić tutaj dołem. O, zobaczymy co tutaj się będzie działo. Być może skeszuję dwa
kontrakty na low, a 2 będę przeciągał jeszcze troszkę dalej. Także pięknie tutaj ubrali. Zobaczcie, jaki ruch ubrali, longujący, żeby zmylić po prostu ekipę, która będzie chciała wyciągać tą cenę, tak? Tutaj jest też gap do zweryfikowania. Natomiast no, rynek konsekwentnie trendowo w dół dzisiaj. Dobra, 2 będę tutaj zamykał, zabezpieczam już, żeby nie oddawać zysku, ponieważ już 21:30 jest, czyli teraz średnia jak puści, to chciałbym się 2 kontraktów pozbyć. I teraz im niżej, tutaj zobaczcie na H1, im niżej tutaj tego dzisiejszego low, tym będzie chaotycznie, bardziej chaotycznie. I ten zjazd albo teraz mocno wybiją, albo będzie reakcja taka, że po zweryfikowaniu tego low będzie odbitka w drugą stronę. Widać walkę na dzisiejszym low, nie chcą byki oddać tego low. Cały czas próbują tu wycisnąć rynek troszeczkę do góry, ale to raczej nic nie da. Będę chciał tutaj ze stop lossem jeszcze się podciągnąć w dół zaraz na tych 2 mikrokontraktach, żeby z tego nic już nie oddawać, bo jest, tak jak mówiłem, bardzo późno już. I może zrobimy tak. Tutaj podciągnę sobie te 2 kontrakty. Już po prostu nie oddawać tego zysku. Jeżeli ta EMA nie utrzyma, to myślę, że tutaj się rynek podda teraz, nie? Ta EMA powinna trzymać i wtedy się rynek będzie ciągnął w dół. Ok, zobaczymy tutaj zaraz. Dobra, jeszcze troszeczkę. Będę podciągał stop lossa jeszcze niżej. Ok, robimy tak, czyli targeting niżej, jakby chcieli się obsuwać. I stop lossika też również co 2 świeczki w dół. Dobra, 2 kontrakty puściły i zobaczymy teraz reakcję na pozostałych 2. Myślę, że tutaj nie będzie kontynuacji, będę zamykał zaraz całkowitą pozycję. Nie ma co tego trzymać, 1500 realizowane. No i co, myślę, że fajne zagranie. Wytrzymane cały dzień, dosłownie od początku dnia to zagranie trzymałem. Od godzin porannych i tylko dokładałem po prostu tutaj cały ten ruch rozegrany, tak jak widzieliście wcześniej, pokazywałem na co było rozegranie, mniej więcej H1 tutaj macie, z mniejszych interwałów wam pokazywałem i cały czas tutaj w dół to ciągnięcie tej pozycji. Nie oczekiwałem takiej reakcji tutaj do średniej EMA. Myślałem, że ten ruch będzie może taki na H1, jedno podbicie i dalej atakowanie tutaj tych dołków. No niestety byki są dalej mocne. I tutaj widać, że dopiero teraz się podają, natomiast to zobaczymy, co następny tydzień przyniesie, nie? Ropa idzie w górę, indeksy idą w dół, czyli naturalnie tak jak powinno być. Dolar będzie się umacniał przez konflikt. Fajnie, że wolumen wrócił, fajnie, że są obroty na rynku i można coś fajnie powyciągać. Małym ryzykiem oczywiście, bo zaczynam od jednego mikrokontraktu, tak jak widzieliście dzisiaj skończyłem na 4 mikrokontraktach i też udało mi się fajny zysk dzisiaj wyciągnąć. I na koniec pamiętajcie, że jeśli chcecie wesprzeć rozwój kanału, możecie zostawić subskrypcję, like albo komentarz. Wszystko co tu robię jest w pełni darmowe, nie sprzedaję żadnych kursów płatnych ani dostępów. A jeśli ktoś z Was zarejestruje się z mojego linka do którejś z prop firm, to dorzuca cegiełkę do puli, z której później losuję dla Was darmowe konta. Szczegóły i linki macie w opisie oraz na Discordzie. Dobra, to w tym nagraniu będzie wszystko. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.